Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 12 tarík Epril 2025, cónibaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Ostréliya hár thaimot Ruáingar fúañti tíai ham gorí zaibou hoi elan Bangladecóre. AA torfóttun Ruáingga ókkolóre nizor farat nizoré diyaiyé dé yíanolla kessú Ruáingar kúci. Ruáingar wafesir mamela AA sára nofaríbou hoi elan kessú siyasot goríye. Bangladecót asé dé UNHCR or zimmadar loi, Bangladecór zimmadar loi mocra Ruáingar halot. Hóboror tofsil. 2016-2017 mazé Arkanor wotoni thaiyanta Ruáingga koum ókkolóre Bormar hókumotor torfóttun jenosaid gorónor zoriya házar házar Ruáingga ókkolóre Arkanor zobinor uore cóhid gorí félaiyóre 12 lakor uore Ruáingga ókkolóre Bangladecór zobinor uore durai diyé dé Ruáingga ókkolólla buli hár thaimor mazé Ostréliyar torfóttun báfa sinta gorí za hoiyóre Ostréliyar diligecon uggúa Bangladecór kemot sófor óiye dé eçé elan gorí aiccé dé yíanoddú Ruáingar wafesir mamelar babote hár thaimor mazé Ruáingar fúañti tíaiyóre Bangladecóre modot gorí zaibou dé yíanoré yó Ostréliyar zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Ostréliyar torfóttun Ruáingar hána fina dó ar endilla dabai cúdor babote dó elómor babote yó hár thaimor mazé takitat gorí zadde yíanoré yó kessú zimmadar ókkolór torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú Ruáingar kemot sófor ói aiccé dé íbar mazé Ruáingar maiyafuain ókkolór dó endilla aná atur manúic ókkol loiyóre yó dolo óiye dé yíanoré yó Ostréliyar diligecon uggúa kemot sófor óiye dé éçe zimmadar ói aiccé dé Samsur torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú UNHCR or ofis ókkolór mazé yó endilla takitat gorí aiccé dé yíanoré elan goríyoré aiccé. Ruáingar fúañti hár thaimor mazé Ostréliyaye modot gorí zaibou dé yíanoddú Ruáingar wafesir mamelar babote beca báfa sinta gorí zadde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiye dé Ostréliya embasi riport. Mondu elahat beca beci larái ói accíl dé íbar mazé Ruáingga ókkol begór boni giyói dé ítarar bútottun kessú Ruáinggare nizor farat nizoré diyóre Mog bagiye aiyédde yíanolla bóliyóre kessú Ruáingga ókkol kúci zahér gorí aiyédde yó asé. Eprilor 7 tarikor hálotor mazé Mondut asé dé 1 lombor mahaldar dó 4 lombor mahaldar manúic ókkolóre gólai diyé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú AA torfóttun kessú Ruáinggare hána fina yó modot goijjé hoódde yíanoré yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanoddú Bútirongor Ruáingga ókkolóre yó nizor farat nizoré, nizor górot nizoré gólai dedde asé hoiyóre yó AA r zimmadaror torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan hoóde yíanor mazé cánti saá dé yíanoré yó AA r torfóttun elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Nerinzara riport. 2016-2017 mazé Arkanor wotoni thaiyanta koum Ruáinggare koum hótom karwai jenosaid gorónor zoriya Bangladecór zobinor uore 12 lakor uore sára loiyé dé Ruáinggar wafesir mamelar babote Thailenor Bangkokor mazé boithók ói aiccé dé íbar mazé Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun 1,80,000 Ruáinggare ripatriyecon goríbolla bóliyóre razi rabbot óile yó Bangladece báfa sinta gorí zadde yíanoddú ehónor thaimor mazé Bormar decót asé dé siyasatdar ókkole elan gorí aiyédde Bangladecór kemot asé dé Ruáinggare wafesir mamelar babote AA r torfóttun nogorédde óile Ruáinggar wafesir mamela hól óibo dé yían dahá nozar hoiyóre yó uggúa Mogor siyasi goriyar torfóttun elan goríyoré aiccé. Arkan raijjot Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái AA zodi Ruáinggare ripatriyecon nogorédde óile honíkka gorí faribóu de yían dahá nozar hoiyóre yó Mebungot asé dé uggúa siyasotdar Upa Tein hoóde íbar torfóttun elan goríyoré aiccé. Min Aung Hlaingor hókumotor torfóttun ripatriyecon gorédde óile hoçé lakíbou hoiyóre yó elan goríyoré aiyédde yó asé. Yían óiye dé Arkan State Report. Bangladecór zobinor uore asé dé United Nation High Commission for Refugee, UNHCR or zimmadar Sambul Rezi loiyóre Bangladecót asé dé interim government or secretary ambassador Mohammad Jasim Uddin loiyóre boiçókot mocuwara gorí aiccé dé íbar mazé Rohingyalla buliyóre sáat di UNHCR ottún zadde yíanolla buli Bangladecór torfóttun cúkuriya adai gorí aiccé dé yíanoddó hár thaimor mazé Bangladecór fóti UNHCR táki zaibou dé yíanoré yó UNHCR or zimmadar Bangladecót asé dé íbar torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó kessú thaimor bútore Cox's Bazar Rohingya refugee camp or mazé yó sófor gorí zaibou dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó camp ot solodde endilla bout dhíla ocántir babote yó tarár torfóttun báfa sinta gorí aiccé dé yíanoddó repatriation or babote yó hár thaimor mazé UNHCR or torfóttun táki zaibou dé yíanoré yó elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé UNHCR report. ARC News ore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríyo ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.